Un día me pregunté cómo nací. Me miré al espejo y me pregunté, ¿cómo naciste? ¿Cómo naciste, forro? Y entonces reflexioné poéticamente. Bebé. Me hice en un testículo. Fábrica de Villot, de Villat. Comenzó a sobarme entonces la historia. Y me sobaba. Y sentí un chorro, un efluvio que me impulsó y me ensartó de cuajo por el orto, que aún no era. Salí disparado de una pija, embarcado en una gotita blanca, acompañado por millonadas, hordas y cardúmenes de otras gotitas, y gotazas, y gotudas, y en ellas, y hermanitos, y hermanitas. Millones, blanquitas, negritos, bajitos, gorditos, flaquitos, putitos, putazas, forras, calladas, solemnes, serios, enamorados, fanáticos, lentos, jodidos, de derecha, de izquierda, peronchos, troscos, mariscas, fiesteras. Algunos cayeron en la frazada, se mezclaron con sudor y seguramente se secaron. Y por un tubo inflamado de bochorno, nos deslizamos en el primer chorrazo y nos lanzamos a una feroz carrera trompo olímpica. Troté con mis pies de húmeda seda sobre todos mis hermanos, sobre todas mis hermanas. Les puse la traba, los empujé, los mandé a la mierda. Y llevando a la delantera les hice el gesto de ¡te escabió! Y llegué triunfal, alzando el fecundado trofeo. Y me hundí en el mundo. Y me volví a crear. Estuve largo tiempo puteando, tirando 500 patadas, dormitando, riendo, llorando en silencio, de ratos embolsado, cagado de calor, de hambre, en permanente remojo. Y una gran mano que hacía sombra día y noche y acariciaba y calmaba mi locura día y noche. Y al cabo de un terremoto me escupió una concha y me uní en el mundo, y esta vez gritando me volví a crear. Un día me pregunté por qué me pica tanto el culo. Alergia. Cuando una mañana bostecé en los relojes agoreros de mi catre, encontré en mi cara dimensiones ciclópeas. Ya no resultaba mi rostro su reflejo, no. Era Pocahontas con botox. Irreconocible continué el trajín del día. No había tiempo para disimular el mefistofélico colágeno que había nacido en mis labios. Y por la noche, no contento mi cuerpo con haberme robado el gesto, cerró mi respiración para morir ahogada. Nada pudo conmigo. Fui de los brotes de la luna el más atroz, el efecto mariposa en la tromba del cimiento de un mar negro con techo de chapa. Y cuando ya nada faltaba, la desgracia de involucionar, puntos rojos, sequedad y ardor invadieron mi tronchada piel.
se arrastraban rascando mis uñas, bufaban mis labios tumefactos y no podía. Y no respondían a mi llamado, los pulmones ni el aire. Nada resultaba. Loratadina, cremas antimicóticas, jabones neutros, vitamina C, miel de abeja, dietas soporíferas y una foto del doctor Cormillot. Nada resultaba. Decidí, pues, rastrillar la cáscara de mis huesos y entonces, en carne viva y desnuda, de pellejo escapó de entre el follaje de mi vaina un minion con la cara de Carlos Melconian y un huevazo en mitad de la jeta, igual que el caballo. Era de sospechar que fuera este el motivo de mi alergia. El bicho Melconian había estado rotando. Sucede que mi dermis me obrera. Mi cutícula de resistencia en los 90. Es ambrosía para el dios del saqueo. Un día me pregunté. Si esto se contagia. Contagio. Lo revilgado se contagia. Cuando pasa el ahimbrado, el sodomita contagia. Y si lleva sus muñecas luxadas, aún más contagia. Si el que viste harapo de reina dos velas, contagia aquella que viste overol, como contagia. Y se contagia la identidad dando de vuelta por el espejo, y se contagian los sexos que se mezclan con los sexos devueltos, la uña con esmalte se contagia. Las pantimedias de red se contagian. La bombilla del mate, transmisora de superferolíticos, contagia. ¿Cómo contagia? Para la bombilla, un profiláctico. Al cepillo de dientes, profiláctico. Profiláctico para el permiso, perdón y gracias, profiláctico sobre profiláctico sobre profiláctico, una mamushka de profiláctico. Aunque el deseo de escucharse una buena mamushka se contagie. Al ser humano, un gran profiláctico. ¡Se contagia!, dice el matutino. El hijo del vecino, confirmado. El maestro mayor de obras, confirmado. Futbolista estrella y toda la selección de básquet confirmados. El canciller, el embajador, el primer ministro confirmados. El Vaticano completo. Confirmadas todas, contagiadas. Contagioso. Es su culpa, alerta mi agorero Biasati. Muy contagioso. Todos putos, dice una voz ronca de mi radio. Mortal, de amalamados y retorcidos, dice Magdalena Ruiz Guiñazú, mientras se come un pancho sin aderezo con una salchicha al aire de Granja Iris. Bautícese, asista a la misa dominical de su parroquia, degluta su hostia, confírmese, bríndese en comunión, cásese, muere en extrema unción y no abandone jamás la confesión. Confiese in eternum, confiese. Confiese si se ha sentido tentado, confiese si se ha notado confundido al tragarse la hostia, si ha sentido recalentar al empuñar la vela del monaguillo, confiese, confiese si se ha contagiado al menos por un réprobo segundo esa herrumbrada sensación de libertad. Un día bailé cumbia para bailar el hambre, cumbia de los 90. Venían sandungueando en tele el Matanza Riachuelo y María Julia.
Carlitos y el Holding, Van Chambal. Y ya se escuchaba de lejos a Pancho y la Sonora Colorada, cachete con cachete, pechito con pechito y ombligo con ombligo. Y horristas con los bonex, tambo tambo al sí de los chacales, quédate aquí o vete de Milano, el Plan Brady, el Tarifazo, la Cultura Shopping, el Grupo Los Mirros, el Grupo Ternura, el Grupo Peluche y Gladys, la Bomba Tucumana. Y mientras al negro lo volvía loco, mamá con su pollera amarilla, en un pasito para allá se privatizaron Aerolíneas Argentinas, YPF y el Jardín Zoológico. Malagata, los delfines a mar azul, un domingo, un cabal, un peso, un dólar, los charros, la Mona Jiménez, la ley de convertibilidad y el grupo, poca plata. Un boleto tan chiquito fue un pasaje sin regreso, cantaba la Nueva Luna, el Grupo Sombras, Antonio Ríos, Otto Sabanero, Los Ávilas, Grupo Red, Grupo Green, Mr. President, The Rural Society, las cuentas del picadillo Swift, los narcodólares y la cunía del Fondo Monetario Internacional y las relaciones carnalísimas. Y yo que te deseo a morir, ¿qué importa? Esta es la última vez, el orgullo puede esperar. Qué bello cuando me amas así y muerdes cada parte de mi PBI. Creo, cantaba María Cruzet, los moicanos, Pocho la Pantera, Ráfaga, las naves espaciales que se van a remontar a la estratosfera, Rodrigo, el potro cordobés, Gilda, no se olviden de cabeza los indultos. Se me ha perdido un corazón, si alguien lo tiene, por favor, que lo devuelva. Y los palmeras cerraban tropicalísima con su ritmo parrandero, pero ¿qué quiere la chola? Lo que quiere es que la bese, pero ¿qué quiere la chola? Lo que quiere es que la abrace, ¿qué quiere? ¿Qué quiere la chola? Lo que quiere es que la bese, ¿qué quiere? ¿Qué quiere? Que la abrace. Pero que no quería la chola. Que no quería la chola. Lo que no quería era el megacanje. Lo que no quería era el blindaje. Pobre chola. Un día me pregunté, ¿por qué Arjona canta? De vez en mes, de vez. De vez en mes, me la doy de Girodet y con el pincel de mi paleta lo retrato a Robespierre. De vez en mes, con mi puchero de acuarela disparo guachos de ciruela retorcida en el colchón. De vez en mes un detergente enjuaga la bacha de mi vientre y me la junto en cucharón. Es natural que siendo puta mi tomate escupa pulpa una vez de vez en mes. De vez en mes se me suicida la cigüeña, Ricardo. Que ahí estoy yo tan deprimida, dice tu malevaje al patriarcado entre un pavito y tres churrascos buscándole la explicación. ¿Por qué? ¿Por qué brotan frutos rojos de mi tajo una vez de vez en mes? No venga con reclamo, mi cintura no es tu calendario. ¡Fuera con ese Edipo! No vengas con in vitro, soportar la merma de tu falo no es ensayo para cuna, duranito. De vez en mes no hay quien me friegue la cochambre, es un pescadito muerto tu falange con dos rosquetas de maíz. Y aunque hoy haya receso obligatorio, tu bragueta es un purgatorio más de una vez en mes. De vez en mes sintonizo Radio Mitre mientras leo La Nación. Tarcada tu pose de berraco, tu chichoneo da calambre y tu ausencia da placer. ¿Escarpines? ¿Qué carajo? ¿Qué carajo? ¿Para qué mierda los querés? Otra vez con lo del pibe, yo no procreo, ya te dije. Cerdo semental, ¿por qué no probas un animal en el bidet a ver si sosegas? Quisiera saber cada cuánto caes de masturbado. No lo digas, no respondas, ya lo sé. Debe ser mes, mamarracho, debe ser mes. Un día me despeché. Despecho. Me han llegado rumores. Me ha contado un pajarito que ya no me extrañas. Que has hecho pastel de papa con mis retratos. Que te has mudado de cuerpo porque el que habitaba se envolvía en mi tufarada. Que el recuerdo de mis caricias de encelo te provoca repugnante arcada. Que te has hecho despellejar por la misma costurera. Que te remendó el frac de casorio. Que te resulta más atractivo un frenillo roto que mis recios pectorales.
que el rigor de tu lengua se ha ido a enroscar con otros rigores, me ha contado un pajarito que ya no me extraña. Que has reemplazado el vértigo que te ocasionaba mi sexo por el vértigo que te provoca sacudir un trapo de piso. Que ya no desayunas té con mermelada, sino mermelada con té, todo sea por no citarme. Que luego de cada llanto me ha dicho no te secas las lágrimas porque te limpian las huellas de mis besos sobre los mofletes. Que te has arrancado los mofletes, que ya no pronuncias los nombres de las flores. Que fulano y mengano me llevan a tu memoria, que fulano y mengano no comprenden nada. Que espiras tifones que destrozan la casa, tales como el olvido y el morbo por el morbo, sin durar los almibarados. Me ha contado un pajarito, que ya no me extrañas. Habrá que asesinar al pajarito. Un día me desilusioné. Desilusión. No esperaba que me esperaras, era tarde. Me había retrasado y aún así divisé tu silueta, de flaco sin silueta, y tu gesto, tu rictus de esponja húmeda que tanto me caldea la bocha. No esperaba que estuvieses donde estabas, ahí, paradito, como un pelotudo, con tu silueta de pelotudo y tu gesto, tu rictus de esponja húmeda y de pelotudo. Es cierto, no esperaba que me esperaras aquel anochecer de luna borracha y que lo hicieras llevando una cajita de chocolates en las manos. Soy alérgico al chocolate negro. Soy alérgico al chocolate negro. Pero me encantó la cajita. Es amor, pensé. Es Ferrero Rocher, pensé. No lo esperaba. Aquel día no lo esperaba. Aquel día. Unas horas más tarde supe que tenías más de una cajita de chocolates. Más de una espera en los relojes de tus rictus. Más de una silueta de pelotudo. ¡Olvidarte no puedo! Aún me quedan 45 chocolatitos Ferrero. Aunque no habrá ya quien reemplace tu gesto, porque no me permitiré más de tus gestos en otros gestos. Y porque me he enterado que quien se quema con leche ve una pija y llora. El color celeste es para los varoncitos. Que las piernas no se cruzan. Que la entrepierna. Que esa ropa. Que maquillaje no se usa. Que así no se camina. Que así no se habla. Que el tono es suave y poco rudo. El gesto es femenino, que la humillación se nos vuelva costumbre y se nos duerma de una vez, hecho un nudo en la garganta. Que se tema el golpe del padre, que la madre quiere un hombrecito con todas las letras, letras de quién sabe qué abecedario. Que ni el rezo nos corresponde. Que la tristeza no es más que jugar al vacío y las lágrimas, unas cuantas gotas de humo. Que la rabia nos devore en soledad y las puteadas las larguemos a escondidas, que entre hombres no se abracen demasiado, que no es amistad, que seguramente aquel de tono poco rudo ama de encubierto aquel otro de piernas descruzadas, que eso no se mira, que eso no se siente, que aquello no es placer, que así no se ama. No se ama. Es la humildad. Lo que mata es la humedad, dicen. Que nadie muere por amor, dicen. Pero la humedad, ¿cómo mata? Que lo que no mata fortalece, y si no llegara a ser cadáver de humedad, si sobreviviera el peso líquido de mi piel, me fortalecería, sería otro. Es la humedad. Lo que mata es la humedad, dicen.
Ni las barbaries del cristianismo, ni las 8 horas del capital, ni la libertad de mercado, ni el humo de las fronteras, ni las fronteras del humo. Ni el hierro caliente, no, no, es la humedad, lo que mata es... Y las madres y los padres no matan a la niña, ¿acaso, para convertirla en hembra? No matan al niño para convertirlo en macho. Y las casas y los museos y la propiedad privada no matan al sueño colectivo. Y las revistas y la televisión, que todo matan. No vemos a la creación agonizando en cada culo, en cada teta, en cada globo. Y los hoteles y los tugurios y los bares de penumbra y los cines porno no matan soledades. Y los abrazos de partida, como matan. Y los días después de los abrazos, como matan. ¿Acaso no somos otros y en otros cada día? No hay otro en nuestra carne. Y los resfríos no me matan. Después de tal estornudo no morirá de mí una parte. No se suicidará alguien arrojándose desde mi rostro en pleno espasmo. No, no. Es solo la humedad. Por esta humedad es el mundo un cambalache. Y por la humedad se mueren putos. Se mueren ellas. La xenofobia, la transfobia, el patriarcado, son humedad. Son por la humedad los armisticios, el lobby del narco, y fue por culpa de la humedad la guerra de la Triple Alianza, las 2 guerras mundiales, la guerra más fría, el guerra de la guerra de los 7 días, la operación Cóndor, el apartheid, la operación Pilar Defensivo y el 8 de Riverito en la Lotería Nacional también fue por la humedad. Y el peluquín de Roberto Galán y el grupo musical Timbiriche, las Trillizas de Oro. Y fueron por la humedad los cantores de mi pueblo, paridos con desprecio por el fango militar. Y todo. Todo. Hasta en los poetas hay... cuánta humedad. Y la vida. Y la vida. Cuánta humedad. ¿Cómo mata la vida para volver a besar? Es la humedad. Lo que mata es la humedad, dicen. Y vaginarte. Un día, y vaginé otro mundo, y vaginarte. En mi pensar estimarte penetrable, que aquellos hombres que arribaron desde la Europa nos imaginaron. Fuimos el depósito de sus cruces e imaginamos rendidos la llegada del imaginario redentor. Imaginar que hago colonia en ti, que te imagino. Imagina el norte de nuestra América que somos imaginarios, como el viejo e imaginario plan Cóndor. Que es posible penetrar a Bolívar por imaginarias amenazas. Que es imaginario el cese del bloqueo. Imaginemos a Cuba, imaginemos. Imaginado el mulato suramericano, imaginado el peón irreverente. Imaginada la mujer con pies de barro e imaginaria su vagina imaginaria. Arroz con leche, arroz con leche. Siempre quise un cipayo imaginario a quien poder cazar con mi amigo imaginario. Las leyes que regulan mi status quo imaginario son imaginarias. La cultura se revuelve en tu flema imaginaria. E imaginamos, e imaginamos, e imaginamos. E imaginando se nos va la patria mientras por la carretera pasan las vaginas, los pendorchos, los cuerpos vacíos. ¿Qué imaginó Eurípides sobre Ifigenia y Freud? Sobre la histeria femenina, ¿qué imaginó? ¿Qué sabe el celibato sobre la imaginación? Mundo, mundo imaginario, imaginado, vomita el flujo de tus mares, no me imagines en tu pecho nadando, imaginado, imaginario.
Un día me pregunté qué culpa tiene Fatma Bull. Lo está siguiendo, sentenció Verónica frente a la TV. Yo haría lo mismo y si lo alcanzo me lo trinco, ladrón. ¿Qué culpa tiene Fatma Bull? Dice un zócalo en la TV. Fatma Bull, ¿qué hiciste, Fatma Bull? ¿Qué hace Fatma Bull para tener culpa? Fatma Bull, ¿tiene culpa o la culpa la tiene a Fatma Bull? ¿Fatma Bull es una mujer con culpa o una culpa con Fatma Bull? ¿O una Fatma Bull con Fatma Bull? ¿O una mujer que tiene la culpa de ser mujer? Lo dice la TV. ¿Y qué culpa tiene la TV? ¿La culpa es de Fatma Bull o de la TV? ¿Qué culpa? No se volverá de moda la culpa, pero sí Fatma Bull. Nadie la recordará cuando ya no tenga culpa. ¿Por qué no se pregunta a la TV qué culpa tiene Joaquín Morales Solá? Ernesto Tenenbaum, Beatriz Arlo. ¿Qué culpa tiene Beatriz Arlo? ¿Y Reina Rich? ¿Las bananas en pijama? ¿Los Teletubbies? ¿Y Carlitos Balá? ¿Qué culpa tiene? ¿Y la sal? ¿Qué gusto tiene? ¿Qué gusto tiene la culpa de Fatma Bull? ¿Salado? ¿Y el entretenimiento? ¿Qué gusto tiene? ¿Qué culpa tiene Le Monde Diplomatique? ¿Qué culpa tuvo la revista La Primera? ¿Qué culpa tuvo la revista Viva, la revista Gente? ¿Qué culpa tuvo la revista Anteojito? La Villigen, La Genios, El Libro Gordo de Petete. Y la Santa María, La Pinta y La Niña, y Domingo Faustino y su Facundo, y Félix Luna y su 17, y la Campoy, ¿qué culpa? Y el Capicúa, ¿qué culpa tuvo? Y el PJ, ¿qué culpa hizo? Un zócalo del Arlequín muerto se pregunta, mordiéndose los zócalos, ¿qué culpa tiene Fatma Bull? Y los dueños del puerto, ¿qué culpa tienen? Y Valeria Lynch, ¿qué culpa? Y Charlo de Tambiónica, ¿qué licencia tiene? ¿Tiene licencia? ¿Qué licencia tiene Fatma Bull? Y la sociedad rural. Y las ONG, y los Boy Scouts of America, Fatma Bull. ¿Qué hiciste, Fatma Bull? No me hagas calentar, Fatma Bull. ¡Castigada al rincón! Con las páginas rotas de los ojos. Y un día me pregunté, ¿por qué soy tan puta? Yo, puta, soy una puta con fiebre, robusta y sórdida como los pelos que habitan los colmillos de tu boca perpetrada en mí. Puta renegada, en soliloquio, chupando carnes tristes, trotando sobre tapetes de pelusas. Puta recogida, de pelo recogido con gesto de mundo retorcido. Soy una puta sin ombligo desmembrada, ratona sin quesitos,